Yeqsur Kali nae ngaeqghae cawba-euq guiqlanq-anr za-euq tsawrhaq, aqyawf-euq sarkir dovlar gar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-euq mae arlawq. Aqmeq. Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, nargawr lavsav luf-eu, yufyar buibanq-anr yayuf luf-eu, seryoq serkar dui yayuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr yawkawr maqaer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-euq, daeqtov naeqlaf-euq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq, bifnaeq damq naeqlaf-euq, yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Yeqsur Kali-euq sarkir laer mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 16 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Maqpar gui ma gui nar aryamq manr-ir baqdanae arlawq. Aqduimaf aryamq-anr yatae maeq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ma-anr dawqdaq jir heulof-aer jav. Sirkanr diq luq-ir tamqpo laer lawr lawq. Sirkanr cavcav lawr lawq, aqduimaf aryamq tsaqtsaq ni heulof-aer zmq nar, guiqlanq baw mae laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof urle nae dzawgeuf kar-eu. Tiqpov-aq, Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan tiq lan-anr bae saeqghawv ngaq ghawv jav-euq mae arlawq. Oergawr saeqghawv ngaq ghawv-euq lafkhoer, shaqzanq nargawr ciqtanq luf-eu deuq ghawqmyani yuf mae arlawq. Dzaengawr ni ghae-eu deuq khawf yuf, aqkuir shir-eu deuq khawf yuf arlawq. Ghawqmya jeq nargawr yadaq luf-eu tsawrhaq yuf mae arlawq. Aqjeq ghae mirnae oergawr, Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan khoerlan-anr aqjeq ghae-eu saeqghawv heu ngaq ghawv-anr jeq ghae yuf nga laer ngeur nar, tiqnan tiqpov lan heu lan ircuf nyaelar-eu mae arlawq. Ircuf khoer aqjeq ghae nyaelar-eu nga laer ngeur nar, tiqnan tiqpov lan khoerlan-anr mqtav ghaqkhaer yaf le-awr, mqtav ghaqkhaer lan khoer lavnyae le-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Lan khoer nyaelar ngae, aqcawq miqter, aqcawq maeqhu ur-ir-euq-aq, aqjeq narluf khawf taqler-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer boftaq-euq jale de, ngaq nuinoeq ja maqngeur. Aqjeq narluf khawf yawf taqler-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Khoerngae, tiqnan tiqpov lan nyaelar ngae, aqcawq miqter ur-ir deuq taqler taqler ghofdov lar ngae, 38 khof byanni narkhawv laf-euq tiq ghaq jawr-eu mae arlawq. Aqyawf 38 khof byanni narkhawv laf-euq baqdanae, maqluv coer-a arlawq. Aerkhawf, tiqnan tiqpov lan nyaelar ngae, aqyawf ir ur ma laer laeqhmq-anr nae laedeur nae ir ghae nar, aqcawq miqter ir-anr nae ghofdov lar-eu mirnae, aqcawq-aq taqler taqler-aer ghofle-eu mae arlawq. Aqyawf-aq tiqjawr-iq maqtaqler-a arlawq. Bala armyav shiq-ir lof khawf laf ghawq, armyav khof-ir lof khawf laf ghawq, aqyawf maqtaqler-a. Khoermirnae aqyawf nuima cawv cawv-aer, tiqpov-aq ya ur ir-eu dur laer, aqduimaf tsawrhaqzaq nuinoeq nae, heugar saeqghawv-anr yufluf-eu deuq ur ir ur ir-aer taqler jir-awr nae arsaq saqlar ngae tiqpov-aq ya taqler-eu dur laer noeqnoeq-aer yuf-euq paq, saeqghawv-anr bae khoershaq shaq yuf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-euq mae arlawq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf lafkhoer jir noeq nae maqdov-aer pyeuf-ir-awr nae, noeqdui noeqdui-awr nae, shaqzanq ciqtanq ciqtuv luf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui jawrgar oedov luf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Yeqsur Kali-euq sarkir laer iqnan par dzawgeuf ma arlawq. Iqnan heugar ngaq narhaw mawrlar-eu aqbar heu nga taq-aer ngeur nar, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq-eu myaqmya birkhawq nyani, Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq duq nymrma tsovtaq-euq ma arlawq. Heu navni tsov pyeuf taq taef aqyuif nyir hawmawr luf lof-aer nga arlawq. Yawsanr Miqyaer toeqciv-eu baqdanae bifnaeq damqnaeq mawf-eu deuq, cawba mawf-eu deuq jawr nar khawf, yawqghaq navluf-anr hageuf ma laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur oedov-awr nae 38 khof byanni shaqkhawv laf-euq khoerghaq-anr, nawr taqler mawf mir-a lor laer aernaeq ngae, taqler mawf mir-a laer aer mae arlawq. Taqler mawf khawf maqghae nya-eu beu laer. Lan heu lan tiqnan tiqpov mqtav ghaqkhaer oe-aer lavnyae le ngae, cawq miq ter ur-ir ghaq taqler-eu mae laer. Aerkhawf, ngar ur-ir-eu laer ghae nar, aqcawq ter ur-ir-awr nae taqler-awr ghofdovlar-euq mae laer janaeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqyawf narluf-eu teughaq nga taq ngeur nar, lan-anr taef-aer noeqtmq noeqtmq-anr daef mae arlawq. Lan-anr taef-aer noeqtmq noeqtmq-anr daef mae arlawq. Lan teu lan ur-ir-awr nae taqler ma laer taef-aer noeqtmq noeqtmq-anr daef mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf jawrgar oedov-awr nae aqyawf-anr dawq ngaeqcawq luf ngae, heughaq Yeqsur Miqyaer nga laer, heughaq kakhof-eu ghaq nga laer maqsiq nya arlawq. Aqdui lof-aer tsawrhaq yoer yoer nga laer noeq mae arlawq. Taq-iq paw jawr-eu deuq-aq ธรรมดา laer aer nga nae, arnyaf lof-aer ธรรมดา tsawrhaq nga laer noeq mae arlawq. Khoerlof-aer noeq ngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu aqjox aernaeq nga ngeur nar, nawr nawq-euq yufyar teubaf-anr nae ghofler-awq laer. Nawr nawq-euq yufyar teubaf-anr nae ghofler-awq laer aernaeq ngae, aqduimaf sharnoeq haw ngae arlawq. Nar-eu tsawrhaq tiq ghaq maqluv nya-aer shaq-eu tiq ghaq-anr nawr cawqtur-awr nae nawq-euq yufyar baf-anr nae ghofler-awq aernaeq ngae-aq, aqjox ghofler nya-eu arlawq. Tsawrhaq yaq nuinoeq naeq nar lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr aernaeq ngae, aqyawf maqnoeq maqbav-aer pyeuf-ir-euq jeq-aer, ngar-aq aqkuir narluf le, ngar-aq garma maqcaw nya le, ngar-aq shaqluf le, ngar-aq lan jir maqir puf nya-aer shaqluf tsawrhaq le laer, nuima-anr jir maqnoeq pyeuf-ir mae arlawq. Aqyawf nuima-anr jir maqnoeq pyeuf-ir-awr nae, tiqpov taef-aer cawqtur-awr aqyawf yufyar laeq yov nae baf-awr of-ir-euq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, tsawrhaq siqya jir-euq nuinoeq nae aqduimaf sharnoeq nar, ngar aqjox of-ir nya-eu le. Nawr beu ngaq-anr naqgha le-eu paq nga-e laer aernaeq paq-aer ghae mae arlawq. Ngar maqluv nya-eu nawr mawrnya maqngeur lor. Ngar maqluv nya-eu nawr mawrnya mawrnya-aer jeq aer le ngaq-anr tov-aer laer aer paq-aer ghae mae arlawq. Aerkhawf khoerghaq aer mae laq? Aqyawf tiqjeq maqpar noeq-a. Yeqsur nae dawq khoerdawq aernaeq nya-aer, nar-eu tsawrhaq le laer khawf maqnoeq. Tiqjeq maqpar noeq-a yawf. Tiqpov taef-aer cawqtur-awr yawf yufyar baf-awr of-ir-euq mae. Ghof-ir-awr nae yawzaq 15-anr bae aqduimaf haw kar-euq. Dawqtawv gui nar aqduimaf maqgui jircoer beu arlawq. Yawzaq 15-anr aqduimaf haw kar-euq. Taqler-euq tsawrhaq khoerghaq Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq jawrgar ir-awr, ngaq-anr bi taqler-eu ghaq Yeqsur mae laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. 38 khof narkhawf laf-euq tsawrhaq khoerghaq lan-anr bae taef-aer noeqtmq noeqtmq-aer daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur oedov nae aqyawf-anr lavtaq naeq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr lavtaq naeq-euq mirnae, sarkir khoer dovlar-euq mae arlawq. Sarkir naqba tif nar baqjeq-aq, yawkawr ma-aer cawqtur-awr yawf yufyar buibanq laeq yov nae baf-awr of-ir mae arlawq. Nyiq hmq tiq hmq nar baqjeq-aq, Yurdav tsawrhaq jawrgar ir-awr, ngaq-anr nargawr lavtaq naeqlaf ghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-eu mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr ngaeqghae taq-euq aqjeq javlar? Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr cawba naeqlaf-euq aqbaqjeq javluf lar? Ngaq-anr cawba naeqlaf-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer aerdov haw maqlor, aqcawq maeqshi. Ngaq-anr guiqlanq bifluf-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae laer aerdov haw maqlor, aqcawq maeqshi. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr Yeqsur Kali-euq sarkir dovlar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Maqngeur nar, lan-anr bae noeqtmq noeqtmq-aer daef-eu khoerghaq lof-aer, Yeqsur maqoe-euq yawkaq lan-anr noeqtmq-euq lof-aer, aqduimaf jir Yeqsur Kali naeq-aer maqtanqpuq-aq siq lor. Aqpaq jeq-anr noeqtmq noeqtmq daefluf le, mirtsaq-anr noeqtmq noeqtmq daefluf le laq, pyurshuir-anr noeqtmq noeqtmq daefluf le laq, saqlaq-anr noeqtmq noeqtmq daefluf le laq, taqmeur ya-eu ghaq-anr, dawqtaf ya-eu ghaq-anr noeqtmq noeqtmq daefle laq, yawqha-euq aqpawr aqshir-anr noeqtmq noeqtmq daefle laq, aqgeu hmq-anr noeqtmq noeqtmq daefluf le. Aqduimaf aqjeq-anr noeqtmq noeqtmq daefluf yaf-euq khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngae nan nae daq-eu nae, aqdui-euq daefzir-anr nae sarkir dovlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr ngaeqghae naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr cawba naeqlaf-euq sarkir, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq daefzir-anr nae bidov lar kar-eu laer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.